Chwng tabuk ang auto chalogwi thang tongo Mandai Tingoria o. Hingke norok nai tongdi, ang borok no nang thang tongkha. Mandai Tingoria o kaisa asromo thang tongo. Hingke ang Kalyanpur ni phaino thang tongo, tini line o tongmaliya. Hingke tabuk ang Mandai o thang tongo. Hambai. Kokborok Naithok TV channel o subscribe khaidi, like khaidi, bell. So guys, hingke ang tabuk Songkonagar bazar laikha, Mandai Tingoria o thana bagwi. Ang phaimani Kalyanpur ni hoite, hingke tabuk Songkonagar bazar par wngkha, chalogwi tongo. Sogwi yako, Songkonagar bazar par wng drogo, Madhab malaitwi malaitwi thang tongo. Hingke je thang kiphilya sak porjonto ang video no naidi, comments khaidi, like khaidi, share khaidi, hingke tei subscribe khaina ta pokdi, video nai tongkha hingke. Hingke phaidi ang thang tongo tabuk, chwng tabuk oro Champanagar sokpaikha, hingke main road o phai sokpaikha, ayang thanai tabuk Kola Bagan digi yang sir. Ha? Bwrwikha. Bwrwikha. Oh, no, no. No, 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 no. Are, ang siya. Oh. Selfie di. Chwng kai so Mandai bazar o phai sokpaikha. Tak Mandai bazar ni Tingoria lama o thang tongo. Dak bai yang phaikha de. Tingoria lama thangmani yang da. Tingoria dang kama? O sang ashram bo. Dumka. O, Saigora da. O. Sini mai de. Chwng tabuk aro Dumti ashram o thangna abo school ta. Nwng aro hai hwn de sini sini. Nwng le ta sara. Hingke chwng tabuk Tingoria, Chargoria, Dumti ashram o thang tongo, Mandai phai ha phaikha. Hingke nai tongdi so. Chwng tabuk iko yang bwrwi rok chak hingke yang lama o borok thang tongo mano. Lama rok khub khe hamya yango. Hingke lama o kisa kwbai mubai hai khe thang tongo. Lama khub jokhom. Hingke chwng tabuk Mandai bazar par wngwi Dumti Chargoria o thang tongo. Hingke thang sogwi man pore taisa norok bai malai phinai. Hingke chwng tabuk oro hapung rok kai thang tongo. Dumti o thang tongo, Mandai bazar par wng phaikha. Hingke lama siniya wngwi borok swngwi ma tongo. Waisa phano phaiya bai yango. Hingke chwng tabuk yang thang tongo. Bwskang riya sa. Hingke chwng tabuk Mandai ni phaiwi Champanagar laikha. Hingke Champanagar hacham kasai tongo tabuk. Ani gari bo ang je borok naina thangmani. Hingke sanja wng tongkha, video rok kaham khe kaya wng tongkha, light kwrwini bagwi. Hingke Hingkai chwng tabuk yang Champaknagar Hacham Kadrop, tak sogwi yako Bormura kini kwcharo thangwi tongo lama o. Hingkai andra gundra rok wng tongkha kisa kaham bai kaya ayang ayang nukya wngwi oro kisa pila langkha. Hingkai o pila la jaga norok ani bwkhak rok nukkhana kosom jaga nukya rok wng thango. Hingkai chwng je thangyajak porjonto nai tongdi norok, ang je thangyajak no video khai thang tongnai. Hambai. Bwskang riya sa. Tabuk phungni hoite phaimani, hingkai je borok langna phaimani, ang o ashram o phai sok paikha, Kalyanpurni hoite, iko obo hingkai ashram, omo hingkai ashram, hingkai ang o jaga no phai sok paikha, hingkai tak bongno tlangnani bagwi, hingkai ayang o guru bwchajak tongo, hingkai ayang o tongo, chwng tabuk thalai tongo nogo. Hingkai chwng nogo thalai tongkha. Tai start khainai, start khai thangsinai. Aga je nogo thai asa norok video nai tongdi, tanwi ta naidi. Hingkai ang reserve phaimani borok rok kaisa nogo hablai tongo. Obo ani gari. Hingkai ang tini Mandai o sok paijak. Hingkai iko oro ang twlangna phaimani borok rok achuklai tongo gari bisingo. Iko naithok naithok achuklai tongo mwkhang kholoklai. Hingke norok nukkhana maksa lachijago maksa lachijakya. Hingke chwng tabuk oro bwthaklaiwi golpo rilai tongo. Hingke bini ma song bini babu song kai oro bini jaiti tongo hinwi hablai tongo. Hingke bong jaiti rok nogo hablai tongo ta. Hingke chwng tak lelalai naisinglai ma tongkha. Hingke chwng tak Kalyanpur o thangwi chini para thang sogwi koita sani sogwi no saimanya. Tabuk 5:11 choli tongo. Chwng o 5:11 ni simi start khaikha hingke koita sogwi no saimanya. Hingke chwng tabuk oro bwthagwi ma tonglaikha ta. Ang bo hacham kana bagwi duyo kai maliya, eko ma rikha hacham kuchuk, Bormura hacham kuchuk bagwi eko duyo kai maliya, tino bo kai maliya, eko ri kai tongo, norok khwnana khorang, thang tongo chwng ta khapang kaui, auto je nangmani khwlai tongdi. Hingkai chwng tabuk Mandaini phaiwi Champaknagar laikha. Hingkai Champaknagar hacham kasai tongo tabuk. Ani gari o ang je borok naina thangmani. Hingkai sanja wng tongkha, video rok kaham khe kaya wng tongkha, light kwrwini bagwi. Hingkai chwng tabuk yang Champaknagar hacham kadrop, tak sogwi yako Bormura kini kwcharo thangwi tongo lama o. Hingkai andra gundra rok wng tongkha kisa kaham bai kaya ayang ayang nukya wngwi oro kisa pila langkha. Hingkai o pila la jaga norok ani bwkhak rok nukkhana kosom jaga nukya rok wng thango. Hingkai chwng je thangyajak porjonto nai tongdi norok, ang je thangyajak no video khai thang tongnai. Hambai. Ang tabukno nogo phai sok pai torok Mandai thangmani.